Pathen olcim Sam nambar 91na. Sosang kik ah omna khin ah ka om ta, Mualen thara thlip ah dim uh ai. Bawipa tah ahih tah ka ying nang an ka vawng cak, ka upna Pathen la om, ka ti ai. Ahi long va ham la dong ok tung pe khut khui an, dikna tlop ui khui ka long loihsak ai. Ahi long a phe an khuk veti, a phe thlip ah dimnate na dang uh ai. Ahi ka up omnate nang ka phring an rangphawl a om ai. Yin rih om khaw na rih manaw, dai ah ak sawng thal khaw na rih manaw, khuayin ah ak singdek tlopui khaw na rih tlaih manaw, khuathun ah ak law duk tahaw khaw na rih manaw, na tengah thlang 1000 tlim uh ti, bantang ben ah thlang 5000 tlim uh suk khaw, nang teng reu manpha manaw, na mit khawng an na dan dek veti, thlang thei thli tolnate na huh uh ai. Kai ka yingna Bawipa, sosang kikte na omna khin la na khih a ta, tlawhna ruru long pha manaw, me ang paw si na long khaw, re im manpha manaw, na tihtiah na seihna reu ah a ka don cang ham la, a van sel tuih thite ol la pek ai. Lungto dongah na khaw na khik na nawh ham la, tekhi long a kut an pom hang uh ai. Sandei an mintaute na cawt uh veti, sandei bo thlang an rulbuite na til uh ai. Mitihtiah Bawipa long kai lungna dongah ka thawn ai. Ka mingte a ming dongah ka thlip ka dah ai. Kaite khu vengah kai long ka thlat ai. Raina a tawng vengah ka ompui veti, ka thot cangah ka thangpom ai. Hing lungvangna an a ngai khuk ka kisak veti, ka thawnnate ka huhsak ai, ti. A ol Zothenna ka pek ung, Pathen min sang tari se. Amen.